1922. Þetta er plássar. 1922. Ég segi 25. Já, ég segi 25.
Hefst upp. Skipti. Ja, det här. Oh ja, det har. Góðan og blessaðan og velkomin til Akureyrar í Hlíðina. Við ætlum að byrja því að taka Þór fyrir að búin að bera. Hvernig fyrir Þór? Það er nokkrar reglur sem ég ætla að benda ykkur á og ég ætla líka að vera fyrir neðanlega eins og alltaf. En fyrst og fremst að það kynna mig og ég heiti Arnar Lókstjóri í Barna- og unglingaráði og líka hjá IPS. Þannig að ég hef verið með okkur á báðum stöðum frumleikar. Ég sagði við í síðasta dagskrútt að við værum að fylgjast með klæðnaði barna. Við ætlum að taka á hvernig börnin eru klædd, af því það er keppnisklæðnaður eins og í öllum öðrum íþróttum. Þannig ég bendi ykkur á IPS-ið maður til að lesa ykkur til fyrir næsta nótt. Það er snyrtilegu klæðnaður, ég er ekki að segja að börnin séu ósnyrtileg, en það er bara hvítu skórnir eiga þetta bara ofan í skúffu og meðan við keppum, þannig að skórnir og þá gallabuxur eru bara strákar bannaðar og ýmislegt annað og þið sjáum það á síðunni. Herðu, svo asta ég á það. Skal aldrei með þjálfur. Svo eitt er líka svona
Theodor. Já, það er bara svissast. Já, það er bara svissast. Allir nema skrifar eins og allir að baka og baka. Allir nema skrifar eins og allir að baka. Já, þið megið fá 20. Ég er að tala um þessi leiknum 2, það er þið að svissa spjóðum og þið að hljósa. Nei, en ná það verður þetta. Ég skal bara kveikja við þetta.
strákunum. Eftir smá allir líka, já, allir búin að næra sig? Já. Og við þökkum Þór fyrir pítsurnar og munið það til trófi inn í skáp sem þið megið fá okkur. En eftir augnablik, það eru 3 úrsláttarbracket sem komið og það komið á dagskránni ef þið viljið og kunnið að sjá það. Það eina sem ekki komið inn á dagskránni 14 til 18 ára strákar. Þeir koma eftir augnablik. Og já, og úrslitaleikur stefna 14 til 18 sem spilaðar á 16 í strími.
Ég ætla að benda á að þeir sem tapa leik þurfa að skrifa áður en fara heim. Og þeir sem uppdóttu riðli og eru öðfæða get ég mögulega að fengja fram þá til að skrifa einn leik áður en fara heim. Í 16 manna úrslætti hjá strákum 14-18 er á borði 10 Snæbjörn og Baldur Þór. Á spretti 11 er Óðinn Logi og Ísakættur. Á spretti 12 er Matthías og Guðmundur. Á spretti 13 er Kjartan og Unnar. Á spretti 14 er Axel Atlas og Ómar. Á spretti 15 er Jóhann Bróðir og Haukur. Ég ætla að fá að bíða með Tristan inn á heima og Ægir og Ólaf í aukna blik af því að Ægir þarf að bíða. Svo er strákum í 13 ára er á spretti 3 Kári var í Óvíku. Á spretti 4 er Björn og Kasper. Á spretti 5 er Þóra Eifur og Bjarni Heiðar. Á spretti 6 er Marel og Eiríkur. Og spretti 7 er Viktor Máli og Viki Ísberg. Það er Þórbjörn sem á að skrifa á spretti 4, Axel á 3 og Þóri Leo á 5. Og það vantar að skrifa á 6 og 7. Stelpurnar eru að byrja í úrslitaleiknum hjá Edda-stelpunum. Á spretti 8 er það Rakel. Eli, það er besta til, þær spila undan hvort fyrir úrslit. Efra nafni byrjar að velja kornpæs, umtakir byrjar að múla og múlinn gengur í gegn. Ég ætla að byrja foreldra að standa ekki alveg aðra í rassinum á börnunum sínum. Þið þurfa að fá að hreyfa sig. Efra nafn byrjar að velja kornpæs og það nafnir að múla og múlinn gengur í gegn.
Æfðu þið bara þessi tjaldina? Tökum til snart. Þú að gera það? Já,
shot and the match.
140. Mattias 188.
40.